zaczynamy od piątego progu i będziemy grać po tak jakby durowej opcji pentatoniki, tylko z dodanymi dźwiękami z Blue Notes'a. Tutaj o tyle jest ciekawie, że gramy również triolowo, z tym, że niestety na niektórych strunach będą po dwa dźwięki, na niektórych po jednym, na niektórych po trzy, na niektórych nawet cztery, także jest to zrównoważone. Kostkujemy na razie sobie naprzemiennie jako trening. Piąty, siódmy, ósmy, następnie czwarty, siódmy, czwarty, siódmy, teraz wracamy pull-offem na czwarty i na siódmy. I teraz znowu czwarty, siódmy i dodamy czwarty, piąty, szósty. Pełna fraza. Pull off. I teraz ciekawostka. Przechodzimy pierwszym palcem na czwarty próg na strunie D i gramy chromatycznie. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. I piąty, siódmy, dziesiąty na strunie H. Bardzo wolno. I teraz kolejna fraza. Zaczyna się od ósmego progu na strunie E, czyli Blue Notes'a. Czyli ósmy pull off do siódmego, dziesiąty i siódmy. I teraz tym palcem schodzimy piętro niżej. Później znowu dziesiąty, siódmy, dziewiąty. Jak już tu jesteśmy, to teraz dziesiąty na strunie H, tu jest siódmy, dziewiąty i szósty. One, two, three, one, two, three, one, two, three, one, two, three. Bardzo wolno. I teraz przesuniemy się od 10 na 12. Czyli gramy 12, 11, 10. Tu jest 13. Następnie na strunie E 9. A na strunie H 10. I podciągnięcie 15 progu. O cały ton. Mamy pełną frazę.